Amen. Amen. I didn't know because I'm told it. Amen. Amen. Kanye inkonzo manje kushumayela nomnyungu umtoli komnyungu. Amen. Amen. Aba siyafastila aba seyiwani. Amen. So if we can go to the city ngegama kaYesu nawe yitho. Amen. So xa kwayile engakhalanga ngxaki. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kodwa ifumene sakuleya verse 45. Siyavuya ibanga liyakho iBhayibheli. Yakafunda isiXhosa? Hayi nikwema. Funda sinaso-ke kule yakho verse 45. Incwadi kaMarko chapter 6 verse 45 isihlokondaba uYesu uhamba phezu kwamanzi. Verse 45 kwangoko ke uYesu abanyanzela abafundi bakhe Wabenza ntoni? abanyanzela Siyikhawuleza le verse leyo uyicakisa. uYesu wabenza ntoni? kwangoko ke uYesu abanyanzela abafundi bakhe ukuba bangene esifitshaneni Akayigqibile. Kwangoko ke uYesu wabanyanzela abafundi bakhe ukuba bangene esifitshaneni samadulele baye ngaphesheya eBhetesayida ngelixa yena asindululayo isihlwele. Amen. Amen. Funda kule yakho siyavuya ufundele phezulu mampeli ufunda kule yakho verse 45 yedwa. Wabanyanzelisa kwa oko abafundi bakhe ukuba bangene emkhumbini bamandulele baye ngaphesheya eBhetesayida lo gama asindululayo isihlwele ukuba Hallelujah. Nje 45 yedwa. Amen. Amen. Ithi wabanyanzela kwa oko abafundi bakhe ukuba bangene emkhumbini Amen. bamandulele baye ngaphesheya kweBhetesayida Amen. lo gama esindululayo isihlwele. Amen. Amen. Onke siyasazi isihlwele. Ntoni isihlwele? Yazi isihlwele? Isihlwele sesiyazi isihlwele. Yeah, ntoni ba? Nawe uthi asifani. Iyazazo. Nyanya tata. Lezo sabela. Oyazi? Hey, abantu bayichale bathanda. Usiye mama bakazebheka. Ungakhangela zonke incwadi bamntangu soze ufike incwadi ebhalwe uba isinyanya lihlwele. Zonke eBhayibhelini ezi ndawo zithile kwezinyanya ayikho indawo ethi isinyanya lihlwele. Amen. Amen. Mama uthi abantu abaninzi. Nawe uthile ngo. So xa uthe lahlwele okanye umuntu owumxhosa uthe ngezihlwele wena ucinga uba uthe ngezinyanya naye abecinga uba uthe ngezinyanya ubuya ba yakulahlekisa. Uthi let's say uba umntango esinyanya sakho utamkhulu wakhe yabo yena athi mo izihlwele zakho eyaxoka isinyanya sakho ziyi-1 isinyanya sakho eso siyi-1 esasixelayo lezi hlele uchaza uba ngabantu abaninzi ofisa kuwena nibanintanga ihlele zakho ziyi-1 qha ngumntu ongentla kunokhoko qha esinyanya yabo. Then xa esithi ke ngoku umuntu ongentla kunokhoko wakho sesinyanya abe enizegaba esihlwele uthi ukuthi yena ngabantu abaninzi kodwa kwenteni anibaninzanga. That means yakulahlekisa. Ubiza wonke umuntu okhoyo uthi ngabana theni abantu baninzi. Akase noba sisihlwele ngibalidosa Ntaba.
akasiba sesihlwele umntambo because umntambo sisinyanya ngoku yabo nguye futhi osisinyanya ncezo ke umntambo sihlwele umntambo wenza kanjani uba abe nabantu abaninzi uyaxoka isinyanya qha qwaba asinanto uba uthi sihlwele xa besizihlwele bachaza uba ngabantu abaninzi kodwa hayi ngoba abaninzi ihlwele sabo ngumntu oyi-one isinyanya ngumdebe ngolanga ngoba zizinyanya ezo hayi ngoba baninzi amen Amen. xa singabaninzi chaza South Africa yonke ngokona azonyana zali South Africa abantwana imoni South Africa yonke umzali ihlabathi lonke amen Amen. njengaba kuthethwa ngabo apha kuthi esandukula ihlwele kuthiwa phaa xa bebalwa abantu abaya abantu bomama beyi-5,000 Amen. akathethi ngabantwana akathethi ngotata Amen. sibalele kwalo mama babengaphi abeyi-5,000 so xa kuthi abantu abaninzi zami izinyanya zabo ziyi-5,000 ayonyalo isinyanya qha ihlwele ntoni Abantu abaninzi. amen Amen. ndifuna siyazi ngenye loo nto leyo ngoba abaninzi xa ufuna levesi bacuma kelezezinyanya kanti ayikho njalo amen yakwazi emkhombeni ntombazana yakwazi umkhombe yakwazi masi hayi sizawufundisa abanye yo yakwazi umkhombe wena sasa Kuthiwa le vesi uyifundayo yazi ukuthi ithina ngantoni ngona ekunzima uba ufuna ufundisile nyhanyhani yabo xa ufundisile ufundise nyhanyhani le vesi ifundayo icacile uba ngayifunda ishumayo soze yaziwe into endiyicacisile ngona uba ngayifunda English nyanisile funda kasi ngobesilungu umkhombe yibhowuthi lesilungu ngesixhosa ntoni okanye sisikhephe amen leli veni igama elinzima apha isihlwela sesigqibile ibhowuthi sigqibile umkhombe amen Amen. xa nithi bandulule yazi mos ongeza xa nithi bandulule uba basuthini uyesu wabandulule wasuthini ukubandulula kuthini naso kuthi ubandulo mzalwane masixhosa ubandulula kubathini hayi abazalwane hayi sisakhe sishumayele ukubandulula kukuthi mhlawumbi zoba silabe enkonzweni ngoku masihambeni serenkini ukuthini apho ukubandulula xa zithi masihambeni le-COVID ndiyanindulula ndinsabi e-COVID so ukubandulula kukubahambisa kukubaxelela uba masihambe ukubandulula uthini oko that means ngexesha uMoses aye iphutha eyokukhulula kwabaIsrayeli wathi wathi masihambeni siyele ezweni lokunyela amasi wayebandulula ngelaa xesha Amen. so noyesu wathi masingene emkombeni wayebenza ntoni wayebandulula nam xa zithi masihambe selokhoza le-COVID ndiyathini ndiyanindulula amen Amen. eli benye igama elinzima phaa heyi iBethesda ke yayindawo engathi liyilwandle engathi ngumlambo engathi lichibi laa ndawo kwakuthatha abantu kuyo mhlawumbi umntu ogulayo kufika ingilosi zamzamisa amanzi athini aphose phaa ichibi leBethesda yilaa ndawo that means indawo engathi ngumlambo indawo engathi lichibi into engathi lidami amen Amen. xa bezonqumla banqumle ngapha kwayo yaba Amen. leli benye igama elinzima futhi lo gama elasindulula ihlele yini amen Amen. so sivile mosihlelwa yintoni Amen. ukundulula yintoni Amen. iBethesda yintoni umkhombe yintoni yaba masigameni asingeke ngokwigama eliyi-one elithi wabanyanzela amen Amen. ibi indawo yokugqibela sogqiba sifundukile haleluya Amen. uyesu uhamba phezu kolwandle sitsho isihlokondaba phaa haleluya Amen. sithi waze wabanyanzela kwa oko abafundi bakhe ukuba bangene emkhombeni mabandulule baye ngaphesheya
kwebhelisayida lo gama asindululayo isihlwele yena. Haleluya. Amen. So uyesu apha uthetha nabafundi bakhe. Haleluya. Amen. So abafundi bakayesu namhlanje ngimi nawe. Haleluya. Amen. So uyesu lona uphila ngaphakathi kunathi. Haleluya. Amen. So uyesu uphila ngaphakathi kunami nawe. Haleluya. Amen. And njengoba ithi iBhayibhile uyesu wathini wabanyanzela. Amen. Amen. Okanye wabanyanzela kwa oko ubani uyesu. Haleluya. Amen. So uyesu Kristu xa ephila ngaphakathi kunawe that means nguwe ke ngokotheni ozinyanzelayo. Haleluya. Senze kuye ngapha kwebhetesta. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. So xa uthetha ngonyanzelwa phaa awuthetha ngefosti. Haleluya. Amen. Uthetha ngento engaphezulu kunefosti. Haleluya. Amen. Ngento ekuthiwa litshova. Haleluya. Amen. Xa uthetha ngefosti seyinto encinci leyo. Haleluya. Amen. Xa uthetha ngonyanzelwa seyinto encinci leyo. Ngoku sithetha ngetshova. Haleluya. Amen. And that means awucengwana. Haleluya. Amen. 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 So xa ungacengwana kuchaza uba inyawo alivumi uyanyanzela. Haleluya. Amen. Uba livumi nyanzele uyalitshova. Haleluya. Amen. Uba lizama utshove uyalirhuqa. Haleluya. Amen. And ongosuya ngapha kwebhetesta. Haleluya. Amen. Ngoba uyesu Kristu xa efuna uba kwenzeka into yakhe akathandisi mntwini. Amen. Haleluya. Amen. Okanye mandithi wena xa ufuna kwenzeka into yakho suthandisa mntwini. Haleluya. Amen. Okanye suthandisa ezintweni. Haleluya. Amen. Because iBhayibhile kwakunomkhombe phaa. Haleluya. Amen. So if laa mkhombe uqhawukile uzenzele kuhambile. Haleluya. Amen. If abafundi bakayesu bengathandi kwakuzonyanzela betheni behambile Behambile. because yesu wayethetha ngetshova. Amen. Haleluya. Amen. Wayengathethi kuba ecengacengana noma engathi ndinehlaba namhlanje. Haleluya. Amen. Wayethetha ngantoni ngetshova. Amen. Haleluya. Amen. So leli vesi ayindimi mna ndiyishumayela kuwe but nguwe uyishumayela kuwe. Amen. Haleluya. Amen. Okanye ndim ndiyishumayela kum. Amen. Ndifuna uyaba uyesu akathethi engaphandle kunawe njengamba ndithetha ngaphandle kuwe. Haleluya. Amen. But yivesi ekufuneka izenzekele apha kuwe ngaphakathi. Haleluya. Amen. Uthi ndiyabona uba ingathi ndiyagodola kodwa lizungayo konzeni. Haleluya. Amen. Ndiyabona ingathi kuyabanda phantsi zazinyanzela. Amen. Amen. Ndiyabona ingathi kuyanetha kodwa zazinyanzela. Amen. Ngoba iBhayibhile uyesu wathini wabanyanzela abafundi bakhe. Amen. Haleluya. Amen. So xa uyesu waba sesithetha nge-past tense ngoku uyabona. Amen. Amen. So wena funeka uphume kwi-history okanye uphume kwi-past tense. Haleluya. Amen. Uthi mna ndiyanyanzelwa lilizwi likaThixo Amen. eloba ndiphume ndihambe Amen. ndizindulule Amen. ndiye enkonzweni. Amen. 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 Funeka mna ndiphume ndihambe ndizindulule ndiye emthandazweni. Amen. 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 Hayi ndidiniwe angeze kwazi uthandaza namhlanje. Ukhumbule uyesu uba uthi ithi ivesi yakhe uyesu yena wathi wabanyanzela abafundi bakhe. Amen. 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 Enze uba if imeka ivuma bathandaza uthandaze ngetshova. Amen. Haleluya. Amen. If yebo ngathi kunokoyika uyaba okay ngusathana ufuna noyika ukuthandaza Amen. ngenxa yokho abantu le ndawo. Amen. Amen. Ngoba if kunabantu oyika ukuthandaza because bona bekhona thandazela ngaphakathi. Amen. Amen. If unokwazi uthandazela ngaphakathi because ungenokwazi uthandazela ngaphakathi mbombozela. Amen. Haleluya. Amen. iBhayibhile kwakunonyuma ngaphaya owayese enkonzweni ka-Eli. Haleluya. Kodwa umwana. Amen. Amen. Uma umwana wangena enkonzweni ngexesha kwakuguculwa. Amen. Amen. Wathandaza. Amen. Xa ebuya futhi le cawe ezayo wafika kushunyayela Amen. wathandaza. Amen. Xa kubuya futhi kwiSunday wafika kuthiwa hey enkonzweni makasithuleni ngosonwele umoya ongcwele. Amen. Yena wafika wathini wathandaza. Wathandaza. Baqonda bazali uba kuyayiphazamisa inkonzo lo mntu. Amen. Babuze yemani le nto ungazokuze enkonzo yonxile nto ingxaki yakho. Amen. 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 Wathi yena hayi andixilanga qha ndiphalaza imbilini yam kubani kuthini. Kuthini. That means babengasamva lo uthini into ayithethayo because wayengathethi nabo wayethetha nabani nothini. Amen. Wayezinyanzela iprogram ingavumi. Amen. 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 Wayezinyanzela umfundisi webandla etheni engavumi. Amen. Wayezinyanzela abazali bebandla betheni bengazowenza ntoni. Amen. Haleluya. Amen. Bade bacinga utheni unxilile ngoku. Amen. Uzosibosela inkonzo apha. Amen. Sayazi inkonzo thina uqala kwenziwe ethile kuzongethile ofisa yayo nkonzo le yicawe. Amen. Amen. Kanti enkonzweni akuthiwa kuqala ngalena kuze kwenziwe ngale kuze ngale ayazi ngolahlobo lwenkonzo. Amen. Amen. That is why nayo wevela afika athini afika athandaze because
uze kuThixo abakazanga kwabantu balapha. Amen. Haleluya. Amen. Akazange uzokunelisa kube mnandi kwabazalwane balapha. Uzothini? Uzokuphalaza imbilini yakhe uThixo akacengi mntu. Amen. Haleluya. Amen. So wayethetha phayela ngasengavakalile because wayengacengi ukuba mandithethe into evakalayo. Amen. Wayengacengi ukuba xa ndithethayo mandive ngubani kamnandi. Amen. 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 Wayetheleza kubani? kuThixo. uThixo wathi wamphendula. Amen. Banjalo abantu abahamba ngomthombo. Amen. Banjalo abantu abenza nge-forced. Amen. Banjalo abantu abayazi ukuba ivesi esifundile kuvesi 45 ithi Yesu uyabanyanzela abantu bakhe. Amen. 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 So lindi uba makuthiwe zinyanzele. Thatha izwi kaThixo unikela nomhlaba uthini uzinyanzele ngawo mihla yonke. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba le vesi ethetha namhlanje ethetha kudala kwalisasebenza namhlanje. Amen. Nami ungalibambe ilizwi namhlanje ulibambe kuze kube phakathi. Amen. Ungazulibala. Amen. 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 Uyithanda uyisebenzise. Haleluya. Amen. Uqomba yena namhlanje ndivuke ngekho ngalombane impahla zishwabele zonke enye zikwazi mesini zimdaka uhamba ngazi nxibeko nxibile uyengaze enkonzweni because awukonze ngoku uthethayo. Amen. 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 That is why iBhayibhile uYesu impahla wayenazo bazihluma bazithatha Amen. ezogqibela ezangaphansi beze ngazo amaqashiso. Amen. Kodwa khona ivesi 1 ethi uYesu wayenenhloni. Amen. Akhona ivesi 1 ethi umamakhe wayenenhloni ngobona uba uze kunqamezweni okanye nabafundi bakhe babenenhloni ngombona etheni Yes. eze. Amen. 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 That means asikho isizathu sokuba nenhloni foster Amen. sinyenzele. Amen. Ilibabeka uDavide wabomba ingoma ithoka mnandi enkonzweni. Haleluya. Amen. And umane yothatha uhade emane ebeka ikatari pha. Haleluya. Emane ebeka i-keyboard. Haleluya. Emane edrive emane ingqungqa pha. Haleluya. Ngixola bazisayile. Emane senda. Emane senda pha. Amen. IBhayibhile wade xa impahla oyinxibile Amen. kodwa uyacapuzela alabheni. Amen. Ubilile akasaziva wenza ntoni uyenzela uThixo le nto ayenzayo. Amen. Akatsho uba he abantu bazothini xa ndingasena nebhatyi ndingasenasethi Amen. ndingasenavesti sendibetha ngokugaga enkonzweni. Amen. Zange abelana loo ngqondo injani sayicingelwe ecinga because bengenzeni uba makabonwe ngabantu benzela bani uThixo wakhe. Amen. Haleluya. Amen. Enyanzesa umzimba wakhe enyanzesa ukwedlula abantu ababemjongile. Amen. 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 Because akacenganga Amen. akacenganga kumkani Amen. akacenganga bishop akacenga kuba othi mntana bani. Amen. Amen. Akacenga kuba yo uma balodi incedi nje konzweni. Amen. Amen. Uyathi uyafoster because lithi izwi kaThixo uYesu wabanyanzela Amen. abafundi bakhe. Amen. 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 So zinyanzele into sibona uba hey nemali yoyihodwa enkonzweni. Amen. Zinyanzele uqobo kodwa xa unikela mali ingamlamnikelo zinyanzele Amen. uye konzweni. Amen. Uqonde hey kubone uhleli phansi abantu banikela ba zinyanzele uye because awuyanga abantwini because wena uthi Mosi ukubona abantu bawunikela lityala into wangabona mali. Amen. Alo tyala Amen. alesi kuyayiniki masogqwitye. Amen. Amen. Ko imba siphaka naye pha siphela sonke ngolwesihlanu ngomvulo akanamali oko. Xa sityayo ngoku masinika yena ukutya oko because utheni akanako laa nto beyimini masithini. Amen. Amen. Asamnika iveki yonke unyangela nayo waphatha ukutya waphatha nemali qho. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba bambuza abantu uba hayi ungamnakutya utheni ngoku anokutya oko wathi heyi ndandiba nayo imali yokutya ndibe nayo futhi nesikhaftini. Qha ndiqonda uba ndizawunika kuno ndizawunika nini ukutya. Amen. Nemali ndinayo endiqonda ndithenga utywala impela ngonina ndizawunika. Amen. Ngoku ubonile uba akasanikwa kutya akasenalo loo mali antoba wakuthenge ngoku abe nesikhaftini oko qho because theni akazuba nayo. Amen.